focus je med, ma. Niin, äiti teki sit. Kahden stackin vielä, sitä on kyllä. Vaatakitte kokematta ja juokselen tästä rinkitystä läpi. Uudet äidit. Orvon menes. Minkä jopa äiti pitää olla valmis. Äitit, mä oon kiiresti stunnikin niitä vip slowt. Punaisessa. Tapke punainen erä. Punainen maa. Juoksemme kaikki rinki tässä nyt. Mä aloitan sille esimesen siinä. Ja soukin sitä. Kõik selle esimese palli peale siia. Stackime siin palli peal. Nyt tekib ring meie alla. Järgmise palli juurde kiiresti. Tank võiks sinib olla. Tauntisin su pealt ära. Lihtsam soukida. Ringist välja kõik. Lähtsime bossi. Jätkäme äppri üles. Äätid kohe maa ja võtke pepper üles. Äätid kohe maa nüüd. Saa võtta. Okei. Kaks minutit. Mis kurdi jäi fucking lag see on? Mul on mingi rõve lag, ma ei saa aru. What the fuck is this nagu? Arvutakas mingit update tegema. Vaadake, et kleeriga ma tarku klips ära. Lähme siia sinise poole. Juba peab lööma seda. Laske sinine maha. Sinine maha. Jookseme ringidesse, valmis juba. Nii, kõik mulli sisse. Aga lööge ikka bossi, mitte seda orbi. Jaa, bossi lööge ja orbi ära mõtet vasta. Ma soogin seda. Nii, nüüd järgmised orbi peale. Ringist välja, ringist välja. Esimesed äädid kohe maa, esimesed äädid. Okei. Pole ringi, ühtegi ringi. Kiiresti jääd maa menes, muidu ma lendan õhku. Kuidas? Äädid maa, äädid maa, äädid maa, äädid, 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 äädid. Kogu sääd, jah. Nii, laske rohelist, roheline maa. Kõik ringidesse. Veel rohel. Mida väga see? Rüldi jääme siia samasse kohe. Puuuuk! Kõik esimese mulli sisse.
Pange Loki kivid ja AP pot. Kõik pange ära. Kõik defensivid pange ära. See on viimane faas. Et siin võite kõik ära kustada. Olgu orbi sees. Orbist välja, orbist välja. Jäge ellu. Nüüd on põhi rõhk on nüüd, et äädid tarklik. Äädid ära. Äädid. Ressi Sompka. Sompka läks, Sompka tuli. Äädid tekivad kohe äädide peale. Kõik nüüd switch äädid, kiiresti äädid maa. Tarklikli pissigi tulevad erinevatel poolel minge. Äädid. Siia maani ääde. Laske ääde. Muidu tuleb one shot raidile. Draa. Keegi ei soopki orbi. Bossi on meil aega lasta sitaks. Lase bossi maa, boss maa. Boss maa. Normaalne. Korrat valetasin, ma ütlesin, et ei lähe kindlalt one shot. See oli üllatav, jah.